Ia whai masuru e mumu. Lo ola ua whai nei. Ia o foli ngaia. Yesu ila ua mio lelei. Ia avea upe se la au. Ilona lotoa. Ia fua pea I fua lelei ua ia mana o iai. Ia whai ma pese e malie. E fia whaalongo ai. O e ua mapu I tinga. Ia whaapea I tanei. E whai ea o e mo utama. E tō a tele e vai vai. Ia oulangolango ai. La ititi a u a e mawhai pe a o loto iai. Ia fia vivi ia Yesu. O e iloa mai a u. Awa olo na lofa mai ua whai ia u maso o. Via la voila mātou ta mani nei vaenga o le afi afi. Ina u mātou mua ilo lofa ma lau wanga le leia u whaamanu yanga whelano na noa eilunga o lau a inga. Mawai atu fōi le aso mon tiu te mawhaiva mga luenga ia u amata fōi o na fōi mai lau a inga. Mea le vivi ia I maalanga ina lau manu malo o wa oia o le atua o le manu malo o le atua o mea uma. Wala au I la ufio, fatasi mai ele polkala mea lau whanau le nei afi afi. Haleluia mātou whaita ulanga afi afi, fatasi mauta ngata uwhaina mātou mafuta e masani ai. Ia mai lātou umalama lele o whalata lata I le suafa o oi Yesu ke riso le ali I male whaola. Mafuto mai le nganga pa ia o la ufio e taita I mea uma ma le upu mātou whasoa I le nei afi afi. I watu mea uma I lovi inga le atua le tamā, le atua le alo, le atua le nganga pa ia ona o Yesu. Amene, ma amene, ma amene. Ia mole atu le whatalofa ma le whamalosio tātou ainga nei vaenga o le afi afi. Tau mai fo isi o tātou ainga tūte mwhaiva sa whawhia ngai ma le ainga o le whatuatua ia malo ngā lue. Malo alo whaiva I tūte mwhaiva. Oi fo I esa nofo le malo le whale ia malo fo I whaita talo. Malo whai o lenga. Ia malo fo I mafuta I le ali e le au noa. Ia o lau polo kalame. Haleluia ia fiafta I tasi. Taulanga afi afi ina ua. I umai tiu te mawhaiva mga luenga sa fita I tunga fo I male auso. Ata fo I lea whatalo whatu fo I whale ua lesi te itasi o ngā lulue. Tātou so lima so tau au. Au ale tala leleia Yesu ke riso malona malo. Aleluia e moli I le atafa ma le itu o le kelope. Whatalo lava malo ngā lue. Ia manu ia le tau I Samoa nei. Lo ia I le angale lei o le atua. Whaasilinga malosi fo I lea mo I tātou uma vi ia le li manu ia. Le tātou malolo ia I le angale lei o le atua ia na whamanu ianga. I ia le li. Tātou ia I le angale lei sisi le ese o le atua. Ia I le manu ia I tafa ese o le atunu. Ia sanga vi ia lona suafa pa ia. Ia, una I uanga I nei le afiafi, ia eloni uanga te tele, ana I uanga fo ia tau mai o le whaasosuina o le lau ele. Ia ua fo ia mea to ua.
ta pena awana yo tatou fonga tau mafa ma mea uma fa pena ia vi ia leli o fa wo tatou polo kalame nei afi aleluia le tusia a Kolose o le tele mata mua o Kolose aleluia lela o te faita uma mai le fai upu lea aleluia faita uma le fai upu lea ina ia tatou faita o fai tatou whaalongolongo I whai upu ta I tasi o le tusi a Kolose pe ona whailo atu ia te oile aso ana nafina amata mai tatou whaitau ia Kolose o le whaaftai a Paulo ono le whatuatua o le nu atoa malana tatalo ia tupu tele le ngālue ngāle atua I Kolose o le aunga foina ia te oe ia te au ina utatou whaanongo atu whaamanuia le atua ia te ai whaamanuia I le ai e kalesia tatou te talo ina ia tupu tele le ngālue ngāle atua ma I ele manuia o le atua ia I whaamanuianga le mawaya le atua pio whailo fo I o le kalesia le ia whea e Paulo ele ia whea I Paulo le kalesia le a o tangata na whaalongolongo ai ua oma le tala ese le matautia o le nei tala inga le au le lei lo sau e whaalongolongo I se polo kalame o ka whaamanuia lo loto le ua alu whaaputu tangata a mata atu al tangata e toa tasina lo atala noa la atu tangata nata al tanoa atu I leisi o whapea o le afiafi tau tanoa uto lua toa tolu toa wha ua nga I lunga le foinu melo haleluia lango le tala le tusia a Ioane Fama Ioane as tusi lona lima ia Iesu fauta I le mamoea le atua na te abe seina le angasala le lalangi. O ia e tupu pe a oa ue tau wau ina iti. Tātou wala tau na astala tātou whalongo ai ale taimi e whaatino ele ngā lue ngā lea nganga pa ia ona tupu lo le o le whe au o le tala lele. Ua whai oe whai au whai ta ua matangata. Hallelujah. Olo o tai ai I le tala inga o le whi au o le tala le leia le atua. Praise God. O se mea le e whate I ai le apostolo. Ma o se fia fianga fo ile I o tātou loto pe a tātou whalongolongo ina I o tātou ainga. Ia I le anga le leia o le atua. Hallelujah. I e il whaamanu yanga le atua. O fia e whalongolongo, fia e tali fesili, fia wa nisi na o polo kalame o lo anga I atu I le tātou I tu lau. Ia whaamalosia o tōu wha iwa sultasi, ia whaamalosia o tōu le malosi umalama e tusa, malona malosi ua silisili, e iu ile ono sa I umalama ma le atoa ma le fia, o le ina ia whaamalosia, pe whaipuna e sultasi, ina ia whaamalosia, pe le o langa au ono le tangata, e o ile malosi silisili, e o atoa ile ono sai, a tatou maua la le ono sai oka. E alan tātou baua le ono sai, ono o tātou whaitau le upua le atua. Hallelujah, tātou te tau aveina le upua le atua, I te imi uma I teui o tātou loto le awhionga le atua, I eimi atutupu le ala, I eimi atutupu I lau ngā luenga o whea lapa so o se mea olo o e anga I ai. E awa on tātou tāpena I le upua le atua, ina ia whaima malosi anga I ate I tātou. Pi ia le whaipa suma le lua, a whaipa le suma ono sai umalama ma le wha ato atoa ma le fia e tupu I fo I le fia. O mea uma ai paulo le fia va ai oli va ai le wha tupu la ngona ma le wha tupu malosi o le ekalesia I Kolose. Lea e moli me ona la ngona o lo o wha aftai atu I le tamaa. Wana saunia I tātou ia tatau, ona tofusia I tātou I le tofi o le aupa ia o I le malamalama. Leu tala noanga I tangata pa ia tangata o I le malamalama. Tangata e o lātou le malo le langi, tangata o whaimo I lātou ua le whaamasino sino ina leo langa o lo o iai. Paua leo langa o lo o sa ili le atua ma le ori o ati ngā o awha inga tā. Hallelujah, leo whai mai o lo o whaaftai atu I le tamaa. Wana saunia I tātou, ia tatau ona tofusia I tātou I le tofi o le aupa ia o I le malamalama. O le tofi lea, o le tofi o le langi ma le ola e whausuma tolu. O ia wana la mea I mai ia te I tātou, nei le pule a le pouliuli. Ia pe ia ona sila fia o tātou o tangata pongi sa. O tangata sa pule a o ile a nganga leanga. Na e whanau mai o tātou I le tino. Hallelujah.
ka alo le anga ia ke kako. Hale fai fai mo tatou fili le atua. Fai mo tatou fili ke riso. Aisia, whawhian fai mo tatou fili. Tau te o ile lotu, ai tatou te o mai, ese a tatou o langa, me la tatou te whai. Me la tau lo fili. Olo walu ile lotu, fia ile lotu, fia e pese lotu. Ai fuli ai fai mo lau wale, man palau wale. Haleluia mo le loto le anga, ma le whaamau aluma. E whai ia. Ole mena ta olo fili ke riso. Nana e anu, aia, e tele o malama i au mela e whai. O ia na lawe i mai ati i tātou, nai le pule a le pōli uli, ua na au mai i lātou i le malolo na alo pele, o le ale malolo na alo pele, o le anganga pa ia. Ua taita i mai i tātou i le malolo na alo pele, o le anganga pa ia, o le malosi le a tātou te malolosi ai. Tātou te le popole ai semea, tātou te le whaitu au ai. O ia o tātou maua ai sunga le wha, o ia o tātou maua le tongi ola i lona toto. O le wha mangaloina leo anga sala. Haleluia. Le tā ua o le toto i Yesu Keriso, e te uru whale le mea sisili, ona pa ia ono le toto i Yesu Keriso. Ta ua me o tonu ina ai, oe ono le toto i Yesu Keriso. O e na balabala, na lua balabala malo uso, na wha le tonu, a ua tātou i ai le loto e tasi, ona o le toto i Yesu Keriso. Le a fo ua tala no malis furu wha. O ia ua tātou maua ai le tongi ona i lona toto. O le toto i Yesu Keriso. O le malama o le ola lea i lana whanau. O e whaatuatua i ateia. Nua a whetau sanga umabae. Na manua ai Keriso i lunga. Haleluia tusa mani mea na whaia na whina ngalo i ai lona tama. O lona alo pele. E au mai e tongi ai a tātou wangasala. Lea, leo whai mele whai upu e sifu mare wha. Haleluia. O ia o tātou mawai le tongi ona i lona toto. O le wha mangalo ina lea o angasalo. Mangalo o tātou angasalo. Ai o le ale mangalo ona wasa wa ala e wha mangalo ina. Ai o soa oile me i le angasala. A e loa le mea e le tauna e toi anga i ai. Aua e te toi anga i ai. Aua e te toi fia i ai. Ai fia lama oi ai ova. Ona whaia lea i ova o mea sili e se mo lo so i fua mo lo uola. Nga suma lima. O ia foi o tusa ma le atua e le aia. O le unu matua o mea uma lava o whaia. O ia tusa ma le atua le wata mai e Paulo lo unuu kolose mo whaia atu i ate o Yesu Keriso i lea watu tusa ma le atua. O le unu matua o ia o mea uma pena wa ai lea taita i mai el nu o Israel o Yesu Keriso o le ata o Keriso Yesu. Na tai mai ele atua i fita ma whainga taha. Hallelujah. Na tai mai o le ulu matua o mea uma o Keriso Yesu vi ia leli. A wana whaia e ia o mea uma lava. O mea i le langi ma mea i le lalolangi. O mea e vaaia ma mea e leva aia. O no fuali i mali sili ma whaipule. Na whaia e ia mea uma lava. Na whaia foi o ia. Na whaia foi mo ia. O mea uma o ile lalolangi nei, o taita i o malo, o alii, o whaipule, o tupu, haleluia, e ifo uma mea uma ile suafa o Yesu Keriso. Whaipule, o alii, haleluia, o tupu, o taita, praise God, o taita i o malo, haleluia, e ifo uma mea uma, praise God. Zoli, kiva malvalia. E ifo uma mea uma i a Keriso Yesu. Aleluia. O le ulu foi o le tino, o le ekalesia lea, o le amatanga foi lea o ia, o le amatanga foi o ia, o le ulu matua o e woti, ina ia fai o ia, ma sili i mea umalava. Praise God. O le ulu, tato ilo o le ulu, o le taita ilo le tino, o le ata o le ulu o le ekalesia. O le tino le nei, haleluia, so se vaenga o le tino, talinga isu ngutu, o vaenga ese o le ekalesia. O i tu tino o Keriso, o le ata o le ekalesia i le lalolangi, vi ia le li. Praise God. A wa o fina ngalo le tama ia mau i tutonu i a te ia le tumu a totoa. O le fina ngalo le o le atua le eta watu ia kolose, ta ufo ia te oide ne ia fiafi.
o le tumu ato atoa o le atua wai to tonu ia ke riso Yesu. Tele atua u whaatulai mei pe o tato wawai atu upenga ta whailangi o upuka masalemi o ai ka ngaka ala o ai ia ka ngaka lo wainga fisili feo ia tangata ua feoti. A o Yesu ke riso o le ulu o le ekalesia o ia o le awao mea uma ua saunia e le atu awa ua fina ngalo le tama ia maui to tonu ia te ia le tumu ato atoa. O le fina ngalo le o le atu lau ta oati ia kolose lefa o ta umai ia te itatou. O le tumu o le atua o lo i to tonu o le tangata ingoa ia Yesu ke riso. Lena ia totongi ia wanga sala, lena ia whaamangalo ina atato wanga sala, e ala i lona toto. Vi ia leali, praise God. Ina ia whaaleleia o ia, o mea umalama maia. Ina ia leleia te ia lava ile toto o lona satauro, praise God. O mea umau whaaleleia, ke risu whaalelei whaafea, whaalelei le toto o lona satauro. O lona toto pa ia, o lona soifua, o lona ola, o ia toina mai mo oe, o ia toina mai mo au, o toina atu mo so setasi, e whaatua tua ia te ia i lona toto pa ia, o le toto o lona satauro, o mea i lalo langi atua ma mea i langi, e o fo i le langi lunga, le lalo langi lalo nei, ua wha mamaina, ua wha mangaloina, e ia i lona toto. Ala lan tau e se atu mo tau i se ori. Io no tau ta pio mo tau ta tau tala mo ta la unga le upo le atua. Ai esele me fa sanga ia io tatou sa mo tatou va vi ia leli. Lua sultasi o to fo i sa tangata ese. Ana mua sa fai o ia mo o to fili. Io o to loto i le amio le anga. A ole nei ua le lei o tau mai o e whalo mola i so se mea kako ke whaia e le anga o le whaia su mo tatou fili. E doe wa whonga mai. O tau fo i sa tangata ese ana mua. Sa whai kako whapau kako ke lei lore tala le lei. Sa tatou whese tai. Sa whai tatou maivi mamango le whonga ele lei se ola. Lei se mafau le atua e alu ar tangata whito ate ia e ano woti. Aya. Praise God, o tau fo i sa tangata ese ana mua sa fai o ia mo o tau fili. Ta tatou le mafau mea na whai atua. A whai o eto e o le teimine o lo walu i le lotu. O lo walu le sauninga a e sau e ese le mea e patu walu o winga maumanatu. Ese le mea te whai taua i le sangata. Tusa oe o le fili o Keriso. Si la fia e Keriso. Hallelujah, wa i tangata i lau fia vivi pese siva. Hallelujah, e sau e ese a tala i te whaia i tua. Hallelujah, o lou whaitau, ai whato a ewa aia i a Keriso le whalesa. Le ai. O Keriso i mea umalawa le atua. Hallelujah. Sila le atua i lau tāpua i e fo i mai le whale ese winga i e whai. Le ala e whai bai o i tātou sa whai Keriso mō tātou fili. Sa whai o ia mō o tau fili. I o tau loto i le a mio le anga. A ole nei ua le lei o tau mai o tatou le lei ma Keriso tu mawai tatou tu mau ia Keriso le li i ma le faola i o tatou wolanga lua sumalua ilona i tu tangata ina ua maliu ina ia tu ina atu o tau eia o le aupa ia o ele matau le anga ua le ai fo i se mea e whaasala ina ai Iona lava luma, o te tongi e Yesu le tau. Ua whaalelei e Yesu le bao i tātou o le leinga, reconciliation. Ua whaia e Yesu le leinga i le bao i tātou malo tātou watua, sa tātou vāba mamau. Awa ia au maia ia e whaia i le leinga. Ina i o tātou wola mo tātou tutupu ai. Ia, le whapea mai whaifi au i lore la au i ona fua. Po fea te whai mai, hallelujah, praise God. Ei loa le la au i ona fua. O mai e mau oa o aitu ai ngā mei tu tono tau ai ngā ai te le loa le atua, ai e alu ese le atua malau wolanga, matua mamau ese. Po le alo mativa o le ale le ai o se mea ai e Keriso o le tangata mau oa. Ai po le ale te i fia u fale, fo ngā fale lua mo u fale pasi mau pā ia.
mau papua o lau papovi. Haleluia. Aile aise atua. Elo i aise alofa, elo i aise loto fesoasoan. Se oli le taunu unga. Haleluia. Praise God. Pe a whailava tātou te tūtū mau ile whaatuatua. O whawaina ma mausali. Malele whaatea ese. Malele whaatea ese ina outou ile whamoe moe. Praise God. O ia mea umalet. Tala no mai polo ia kolose ina ia i tātou. Ia o tātou whamoe moe. O ile tala le leima. Na outou whaalongolongo iai. Sa tala ina atu foi. I tangata umalama i le lalolangi. O au o Paulo na whai au ma au auna i. O au o Paulo o whai au ma au auna i ai. Leo whailo atu e Paulo mea umo o tauri liwa i le lipe i ana whaato le ekalesia lele o se ekalesia na tala ia e Paulo. O le ekalesia o tangata na atu whalongolongo i a Paulo. Mea ua mai whau le ekalesia. E whau fua umalama le tala inga. I le tala inga na awina mai e Paulo. I le tala le leina o tau whaalongolongo i ai. Sa tala ina atu foi i tangata umalama i le lalolangi. O au o Paulo na whai au ma au auna. Na whai au ma au auna i ai. Le tala le leia le atua. Le tala le leina whetala i ai Yesu i a Paulo i le ala Paulo. Te a elme wa e sawama i ai atea. Wa te i le apostolo. Sa halu wa le apostolo ia olona maa losi olona ato ato sa tautua i le lotu i uta ia o le lotu i le atua. A tangata le muli mai a keriso le manatu ato i le ato o le tangata le a haleluia. E sau mai le langi e va aia e mata o anga i mai le langi. Asa me te i Paulo. O le mafau i leo Paulo sa i ai. Sa atu wai Paulo ma sa wā i le ekalesia, ma le alofa i le ekalesia. Ele i o olo na mafau, ele i o ola na tala inga i le malosi lea. A se me te ia ina u whapea mai lea nganga i a Paulo, i le ala. Paulo, taia o ia i le malama ma palasi lano. Aleluia, le tala le lei na o tau whaalongolongo i ai. Sa tala ina atu foi i tangata umalama i le lalolangi. O au o Paulo ua whaia u ma au auna i ai. O te oli nei i mea o te tinga ai. Ona o outou, i sele maanga ia a ta tinga ona o istangata. O loutou whaia moli le tala le i le istangata. Hallelujah. O ani me whai mai e tangata ma upo whai mai e tangata i ate oi. Ai te oli lava. Ai sea olo e tau whai e mo moli le ola. Le ola sa le iloa e le apostolo o le o whaapula o na mata wha mai Yesu o le waa ma le ipu ala o tala le. Ai alu la ili tangata leo au wina atu e taitai o ile mele ia anania. E tatalo ia te oina ia eto e vaai. Whaapea Paulo ai e tatalo Yesu ia te ia vaai au se me te ia Paulo. O le tuwane o le tangata la e tatalo ia te ia o anania le ingoa. Hallelujah. Sa whapea Paulo e pai mai pe o le tala al tangata o Haaman o Naamanu. O a ua taitai au. Ele oi loa el profeta le o a ua taitai au. Ai whai mele nā tala o te anu tā ele le waitafi. Ai le sau e whai loa mai ma whai mai po le ale winga matalata. E se ale me ala e sau hi al tangata a. Ma le ata le atua le whai atu iai. Alu e tā ele whaafitu i le vai. Whapena fo i le wawa ai atua Paulo ma le tintilo Paulo. Po o whea o la awa ai ai lola tangata ingoa ia Yesu Keriso. Wa le wata ia i le alama wheta lai mai. O au o Yesu le Nasareta. Le olo e sa wama ia i le ataimi ma le atai. Wa o Paulo ia e ba ai tangata le tatalo e pula i ona mata. O le whapea Paulo o le tangata le na tatalo mai atango mai ona mata o Yesu. Aila tungo o le tamaloa a. O le tangata foi pei o ia. Hallelujah. Wa o ina Paulo, wa o ina lona loto. Fa mawalunga i mea uma o te oli nei i mea o te tinga ai. Ona outou. O te wha atoa fo i lo tino. O mea ua totoe i puapua ngā o Keriso. Ona o lona tino.
ole ekalesia le o ame o te mafatia i le tino o ani sasa tangata o ani vai ngai fai mai ia te au kolose. Le fo o fatali mo lo wati tonu al falpui. Le fo te fatali po le ale fai unga le kaisa Roma ia te o ame uma yo o mai ia te o te fato to ina ti ngana o ia keriso tau fai ame lo tino. Ina ia o avea se vaenga o ti ngā o keriso. Po le sa taulo, po le tipi o le uru, o le ale ko inga ki ngā. Fa pena fo i tātou sa vavali ma vava ai. Tātou te le loa po le ale fina ngalo le atua i tonu la tātou tāla inga. Po le aseme o le aho o ma ia te i tātou. E tātou tā pena. You are to prepare whatever time. Hallelujah. E o ma ia ti ngā suffering. Hallelujah. O a mea uma e o ma ia te i tātou. E ao ona tātou te lefa. Mai paulo te tau abe lo tino. Ma fuanga fu ina ti ngalo ma fu fau i tangata so nga ola ko ola ma ka so nga fai la ko kala i kongor ko wahinga. Hallelujah. O e tau fai ina ia ngana uma tangata ile ngana fa le atu ai ki fa longa ko ka ese la ko kala tau ambe i lo tino talia i lo tangata talia ma le loto fa maula talia ma le loto file mu o ti ngana o ke riso. Hallelujah, e talia ti ngai au mailo wainga ia e fatua ma e moiei tae au. E iei le aso, e iei le taimi, e tu lai ma iei se po lo ainga. I whaamanu yanga lea e te nauna we. Awane e whaapea, kwa iau le la ba e kala ka makanga i ora bako wainga. Whai mea so o whai aua. Ave ese ia te oelo whaapea mai whai mea so o whai mea so. Wa tato wo o i le taimi e train ai le winga o le tangata kerisiano. Ina i o tato i lo atu whaamanu yanga le atua. O te oli nei mea o te tinga ai ona outo. O te wha atoa fo i lo tino. O mea ua totoi puapua ngao keriso. O na olona tino o le ekale sile. O a mea tutupu ia te i tato i lo wainga masosi o le tino nao keriso. Ia e oli ma e fia ia i vi ia le atua. Praise God. Hallelujah. Wa faya uma au na iai. E tusa ma le sauninga ale atua. Wa tuina mai iat. Wa tuina mai iai ia te au. Mo outou. Ina ia matua fola ina le afionga ale atua. Ia ola ufe au le momori. Wa tuina mai le atua ia te au mea uma. O te momoli atu ia te outou. Kolose, o fea fo i se mea whaina o te einei tusi o lo tusi e pe o le tusi a Filipi, le tusi fo i a Efeso, le tusi a Kolose, e le tusi a Timoteo ma te Salonia, le tusi a Tito, le tusi a Filemoni, o tusi umaneina tusi e le apostolo. O lona fina ngalo lea ia o atu le fe aua le atua, ina ia matua fola ina le afionga le atua. Ia o atu mo lato feitau maua ilo lato fia ma le oli ia ma fatupu ina foi haleluya o lato loto tele le anga e fainga ta haleluya ha e fainga ta a o ia ile tala inga loso mo le ono o le upulilo le lea sadatia talumai ia unga tangata matupulanga ua mavae a ona ponei ua faalia mai ai iona tangata pa io. Ole upulilo le nei sanatia o ile upu o Yesu Keriso saile amatanga le loko saile atua le loko o mea umana feta lai ile atua ia malama o Yesu Keriso le na sai Yesu Keriso ole upu le atua na feta lai mai ile atua e taita ina faolaina i tato le wali utino tangata le upu le atua iona po e tatawai. Hallelujah, praise God. Mai mose pe ona sitia e mose, fai mai tus pa ia pe ona sitia e mose ole ngata ile vau. E fa pe na le ata li ole tangata. Vi ia le ali, praise God. Na fina ngalo le atua, ona fa ilo atu, iai le winga ole sili ese, ole le lei ole nei upulilo, oinu ese, o ke riso lea o lo iate outou, o le wha moe le manuia, ia leo tātou whaalonga o le upulilo sanatia, lo wainga, anai lo e tupu o le nei lalolangi le poto, ma le ata mai o le lalolangi nei, lātou te le wha asiotia le ata li o le atua. Anai lo e tupu,
haleluia, o Roma, matupu, matangata, matoi ina, haleluia, le upulilo le ale atua o Yesu Keriso, se manula tau te le fasio tia le alo le atua. Mua mual kolonito mta upu e lua alono fai upu e fitu, mal fai upu e balu, haleluia, ai matou tautala le upulilo ye wa uma ona o oina, matou tautala le poto ye wa uma ona o. Falia ia te i matou le ata mai lilo le poto, lilo mai le atua elo le poto le nei lalolangi. Au wa na iloa e tangata o le nei lalolangi le poto lilo, na o oe lava le tangata tauwivi, na o oe ale tangata tausinio, na o oe ale tangata finau, na o oe ale tangata fia iai, ea, e faa oa ina oe le atua, praise God, li ia le li. Na o oe lava le tangata e whaata mao a inga ina e le atua pe awhai tātou te iloa le upulilo le a le atua. Oai, o Yesu Keriso. O le upo le ola, the word of life. Hallelujah. O le upu e ola ai. O le upu, hallelujah. Tātou te oli ai. O le upu tātou te fia ai. Hallelujah. O le upu o le manu malo. Vi ia le atua. O ia lava mātou te tala ina atu. O ia lava mātou te tala ina atu. Ma apoapoa i atu i tangata uma. Ma oa atu ai i tangata uma i le poto uma lava. Ina i atu ina atu e i mātou o tangata uma. Ua ato atoa ona le lei ia Keriso Yesu o ia o le poto. Te whafonga. O ia lava lea mātou te tala ina atu, mātou te le tala ina se ekalesia, mātou te le tala ina se lotu o le winga i o tala paulo, mātou te le tala ia lava se meka o se ekalesia po se lotu i utaia. Haleluia, po le ase whatua tuanga. E whapena nei vai tau o tātou iai, tātou te le tala ia se poto o le nei lalolangi. Tātou te le tala ina ni whaifi au po poto. Tātou te le tala ina se whātua tuanga whapeo se loku lea o lai, o le loku lea o makua makaukia, o le loku lea i lea nganga paia, o le lotu lea le ingi me whaia, o le loku lea o le makuasa o lokoa, e se mea whapena. Jesus Christ, hallelujah, is the only church that we lifted up, hallelujah, it's the only name that we lifted up, hallelujah. Wa na o Yesu Keriso le ingoa tātou te sitia i lea taimi. Ina ia tu ina atu e i mātou o tangata uma ua ato atoa ona lele ia Keriso Yesu oi i lato watalia Yesu oi lato wa whaamawala lalo i le sa tauro le alofa tunoa oi lato wia lato te maua le langi ma le ola e whawau fia nei vaenga o le afiafi i ele manuia o le atua, i ele pa i le atua, i ei wha manuianga le atua, a o tato i ei whiau le atua, kolose lon ta au pu mua, i le ua o malwhai upu muli, o le mea lea o te ngalue ai ma fina finau, e tusa malana lava ngalue, nga finau ma ngalue o le mea le ntuai apero a tamu i le whato anga. Ngalue ma leo, a leo fai mai fai le apostolo, o le mea lea o te ngalue ai ma fina finau, tele me au ona tatou ngalulue ai tele me au on tatou failo atu tele taleni watu ina mai ate tatou au na ngalue ina ole saia ile tasi ole saia ile lua ole saia ile lima haleluya o au taleni ia lima watu puai le isilima o au taleni ia watu puai le lua haleluya ole na ia le tasi watanu fa mai alu seoni alwatu ifafo wa taleni watu ina mai ole mea lea o te ngalue ai ma fina we tusa malana lava ngaluenga tu ia paulo ale ngaluenga le tu ia te oe ole ngaluenga le atua ele o se ngaluenga se ekalesia ele o se ngaluenga se ekalesia ole ngaluenga le atua ua tatou ngalue ai tatou tino uma o tatou va ai ma le loto fa maulalo ina ia whaamanuia le atua i mea umatatou te whaia. Hallelujah. O le mea lea o te ngalue ai mawhina whina e tusa malana lava ngaluenga. O loo ngalue lama i tonu ia te au malemana. Oka. Tatou te le ngaruru e fua a.
Tātou te le ngālu e fuafa mai Paulo o au e tuto. Apolo e whasusu. Kefa e teu teu. O ai nisi i tu ai ngā tāleni o iai totonu e pei o le fale. Whau le fale. Iai tangata e whaia mōri. E iai tangata e whaia paipa. E iai tangata e ese. Whaia le tiles. Aia. Tofu a le tangata malana taui. Tofu le tangata malona. Hale le taui mai le atua. E le tutusa ngā luenga ia. O le toto ma le lulu. Ae wha mai le o Paulo a le mai le atua mea uma. Le ista ua e le ise au ngā. Feia le mea uma. Pe a whai e le iei le atua. A o le atua e whatupu. Toto au. Whasusu le ista ngata. Aua nei whinau whape. O sanga laku ia kia. O le kalesi au. Nei seme whapenga. Whasusu e le ista ngata. Whatupu e le ista ngata. Toto e le ista ngata. Ai a le mai le atua la ngā luenga. La ngā luenga, mā tātou ngā luenga. O mea whaifua mea uma. Yesu Keriso. O le aunga o le tala inga le apostol. Hallelujah. Mai watau ave ilo utino whailonga o Keriso. Wani mea o totoe o maliu Keriso. Hallelujah. Wani mea o totoe o ti ngā. O ati ngai o i tonu Roma o apopo ngai o mai fea fai mai lei tu, oso mai lei tu, o a me lafo mai e tangata ia te au oni mata sele mani mea matu i tuia, tau ave i lo utino leanga o whae longa o lo uali i whaola. Na ia whaola mai ia te au, whapupula ina umata, whaasamali lo pipili whaoso oso, lo ule samali. Lo ulongo noa, lo ule whalongo, uatatala. E Keriso lo uali ma lo uwhalu te whaia i pēa lana ngā luenga. Yesu Keriso le aunga o mea uma. Yesu Keriso le taunu unga o mea uma. Lo wa inga le nei afi. Ma naba tu le atua i ana whamrianga. Pa i atu i ate oi se paifou. Talia Yesu e whaimali i ma whaola i lo wolang. Tau ame i o tatou tino ma o tatou tangata aunga bale. Whae longa o Keriso a o tato iai. O a mea ti ngai lafo mai e tangata talia. O a mea ti ngai whasala mei mai. Lo ua inga ame i le loto wha mawalalo ma le loto filemu. O le winga lea o lo wali i ma lo tato wali. Na maliu i le satauro. Hallelujah na ia whaia le tongi o la tele. Na tanu mia. Hallelujah ma papatiso ina i le tuunga mau e ala i lona maliu. Ina ia tātu tū na maliu o tā mani liu tanu mia whatasi tā ua i lona maliu. Hallelujah. Toi whatu ina whape nā le tū mai o le atali i ma le awhawhine. Hallelujah. O i lato uma o e muli ia te ia. Hallelujah. Ia i le atua le vi inga. Ia i le atua le whaamanu ma le whaanetanga. Ono le suafa o Yesu Keriso lo tātou oli i ma lo tātou whaola. To God be the glory forever and ever. Vi ialeli. Hallelujah. Mafuta mai le sanei a fiafi. Hallelujah. Iel matou whaila unga whatoa mai niusila vi iale atua. Awane ngano i ante oelo a inga o e whalongo po whele tafa o e anga i mai ai. Hallelujah. Le a fiafi o le aso sa. Hallelujah. Ia la. Ies tatou whaila unga whaapitoa. Ia vi iale atua asiasi mai. Whalongo le upua le atua. Tatou mafutai. Ia vi ia le anga leo le atua ia le pa ia le atua le nei afiafi. Ono le suafa o Yesu Keriso lo tātou wali ima lo tātou whaola. Lau au ne tautua ia te oe ma le nganga wha maulalo ona o Yesu. Amene, amene, amene. To God be the glory forever and ever. Amen, amen.